Хисеплӗ ентешӗмӗрсем, сире Республика кунӗ ячӗпе чӗререн саламлатӑп. Чӑваш Ен тӗлӗнмелле илемлӗ республика. Кунта ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те тарават ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Туслӑх, пӗр-пӗрне ӑнланни, тӑван ҫӗре юратни пире хамӑрӑн нумай нациллӗ республикӑра килӗштерсе пурӑнма пулӑшать. Чӑваш Ен ҫулсерен илемленсе, пуянланса пырать, пурнӑҫ шайӗ ӳсет. Ку вӑл пирӗн пӗрлехи ӗҫ кӑтартӑвӗ. Экономика кал-кал аталаннине те палӑртма кӑмӑллӑ. Юлашки икӗ ҫулта кирпӗч кӑларакан Кетрозавод, Етӗрне сӗт тата нимӗҫсен Девелей компанийӗн ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен заводне хута ятӑмӑр. Шупашкарти трактор завочӗ ял хуҫалӑхӗ валли комбайнсем кӑлара пуҫларӗ. Хуласемпе районсенче пурӑнмалли ҫӗнӗ кварталсем ҫӗкленеҫҫӗ. Пӗлтӗр 837 пин тӑваткал метр ытла ҫурт-йӗр хута янӑ. 10 000 ытла ҫемье хӑйсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатма пултарнӑ. Юлашки икӗ ҫулта республикӑра демографи кӑтартӑвӗсем лайӑхланни палӑрать. Нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ 10% ӳснӗ. 23 ҫӗнӗ ача сачӗ хута ятӑмӑр. Кӑҫал тата тепӗр 14 ача сачӗ уҫӑлмалла. Пӗлтӗр Чӑваш Ен Раҫҫейӗн чи лайӑх спорт регионӗн ятне тивӗҫсе наци премине илчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантаратпӑр. Ҫӗнӗ спорт объекчӗсем хута яратпӑр. Республикӑра пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын физкультурӑпа тата спортпа туслӑ. Пирӗн тӗллев Чӑваш Енре пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыччӑр тесе майсем туса памалла. Ҫак тӗллевпе уйӑхсерен сывлӑх кунӗ ирттеретпӗр. Ҫав кунсенче мӗнпур спорт объекчӗ ҫынсене тӳлевсӗр йышӑнать. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче юлашки ҫулсенче шкул стадионӗсем, футбол уйӗсене ҫӗнететпӗр. Ҫуртсен картишӗсенче спорт комплексӗсем вырнаҫтарнӑ, вӗсемпе пурте усӑ курма пултараҫҫӗ. Юлашки тӑватӑ ҫулта кӑна Шупашкарта темиҫе пысӑк спорт объектне хута янӑ. Ҫав шутра Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн тата ачасемпе ҫамрӑксен тӑххӑрмӗш спорт шкулӗн бассейнӗсем. «Спартак» физкультурӑпа сывлӑх комплексӗ, часах маунтинбайк центрӗ тата пӑр керменӗ хута кайӗҫ. Шупашкар хулине никӗсленӗренпе 550 ҫул Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ туни анлӑ проектсене пурнӑҫлама май парать. Хисеплӗ ентешӗмӗрсем, ваттисем ҫапла каланӑ: иртни асра, пуласси ӑсра. Тӑван халӑх йӑлисене упраса тата аталантарса пырса, асаттесен халалне асра тытса, паянхи ҫӗнӗ технологисене ӗҫе кӗртсе эпир малалла ҫирӗппӗн утатпӑр. Чӑваш Енре пурӑнакансене пурне те ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ырлӑхпа телей, ӗҫре ӑнӑҫу сунатӑп. Уяв ячӗпе, тӑвансем!